na BBS uzigera widoga. Muba mukeneye connection nyaruka cyane idacika kandi yizewe, BBS iriho ku bwanyu. BBS yihaye intumbero gushikana umuhora wa fibre optique mu gihugu cyose, eka no hanze y'igihugu. Biciye muri uwo muhora nyene wa fibre optique, BBS ibaha amaservice atandukanye: internet nyaruka, guhanahana amakuru arivyo bita interconnexion, ivyo bita hébergement des sites web, des données, des emails professionnels, serveur n'ibindi. Aho naho ivyo vyose bibikwa mu kibanza gikingiwe ku buryo buhanitse cyane. Si ivyo gusa, umaze kwiyunga kuri uwo muhora wa fibre optique urashobora guhamagara ku buntu, ivyo bita IP phone, mukoresheje amatelefone fixe yo mu biro. BBS ikaba yabazaniye ubundi buhinga bushasha bwo kuronka internet n'umuryango wawe wose atarutsinga rukenewe, ivyo bita connexion sans fil 4G LTE fixe. Ubwo buhinga bufasha cyane cyane abari kure y'umuhora wa fibre optique. Murashobora gukora n'amanama biciye muri video conference canke mukararira amasosiyete yanyu mukoresheje video surveillance kumwe n'abahinga bavyigiye kandi b'inzobere mu kazi. BBS iriho amasaha 28 kuri 28 iminsi indwi ku ndwi. Ufise icubaza hamagara kuri BBS